Sangsate rimchaksoa ripengrang, angni gitalgipa video-ona ripengrang, degema da·alde anga na·songna angni kam ka·gipako mesokatna ia video-ko ra·baaha. Anga mijoni na·songna agangimin donga. Anga mai dakgipao kam ka·enga, mai dakgipao kam ka·engachim, na·songna anga video-rangko, vlog video dakerang ka·atgen inemina. Da·alde anga na·songna dingtangmancha somai ra·emina ia video-ko tariatna man·enga. Ru·utjok anga angni chance ra·a video tarina, video ka·na, indakoba chance man·sipjamo ripengrang, kaman, kaman, kaman dakaria. Wal chipchipanga donga. Da·alde alamala neng·takna man·emina. Nibo kramcherangan mo. Kramcheran dongkua donga. Indegimina alamala neng·takna man·emina. Da·alde na·songna ia video-ko ra·baaha, anga bilongen kusi ong·a ia video-ko ra·bana man·anigimin. Anga basakon angni ripengskarangna ia video-ko ka·na man·gnok, ia video aganatna man·gnok ine chanchie donge da·alsa somai man·a ripengrangmo. Bilongen kusi ong·jok anga da·alde video na·songna tariatna man·emina, na·songkoba nikna man·e kusi ong·jok. Na·song nikja ra·dingmo. Angade nika dakburo aro anga na·songkoba. Jeba ong·bomo ide rimchaksoani, rimchaksoani maiba saba. Manderangni chinsanaba. Degimina maiko dakemo. Ianode engineer atchongemo. Degimina ianode JE-rang atchonge. Degimina da·alde bilongen kusi ong·jok angade video-ko ra·bana man·anigimin. Mijarangni ra·bana chance man·ja ripengrang, kema ka·ribo. Da·alde anga bilongen kusi ong·jok. Aiao ding·aba ding·a. Ka·sina ra·ni ong·a. Jeba ong·bo. Degimina aro angara baitana beton pee cha·engachim, baitana kam ka·engachim, na·song angna anga joljol ia video-o sulsul aganaigen ripengrang ne. Na·song ia video-ko name nibo, subscribe ka·gija nibo, unode ia video-o mainigimin ia video-ra ra·baaha na·songna. Maiba skidapani ong·naba donga, maiba ku·patiani ong·naba donga, ripengrang mo aro anga baitana pee cha·engachim na·songna iakoba aganjolatgen video-o ne. Joljol video-ko niaibone ripengrang ne, video-ko skip ka·gija nibone, inosa ga·suabane ripengrang ne. Bye bye, joljol niangbone. Na·ba nipatgenma? An·tangko likrimini kading aro. Niba mikka dambolbol dakjok ia tua subung jaimina. Dambol batenga. Da·alde tune anggnokma? Mai angjoa? Knalsa? Tua subung jai. Oe. Tua subung jai bisongo wal gimik gimik donga donga. Maiko dake niba? Jal jijong donsokode. Ia mama ua. Ki·sang sijak done sing·a, dake mel mel. Baskon dake dakna ong·e sing·a. Na·ba bang·e rotgijamo Mizoramang. Bede. JE man·mani biaba sing·a dak. Rama S Talent dingtangjo. Oe. Rama S Talent dingtangjo. Mikking dal·pilimna sili. Mikking dal·gipade dingtariamo. Oe, mikking dal·gipade chole tile. Nebra mikking aba dal·aba mamaba nyatbea mikking dal·aba. Ia chole aro mikking dal·giparangde. Da kni chachana. Nabe mo. Mikkingo kni donggijakgipade. Choliana. Joljol niangaribone. Iarangon kam ka·engamo, ripengrang chingade. Ia MECL-o kam ka·engade. Degimina mijaonisa ka·engaba. January-rangonisa ka·enga. Bang·e rotkuja. Ja gittama jabirangsan ong·kuenga. Degimina anga baitana dolmasa ong·amo. Na·songna aganangaigen anga joljol. Last-chiba aganangaigen video-ko. Skip ka·gija niangbo inode name talbatna man·genbamo. Iarangon kam ka·enga chingade kosto. Da·o ang da·o chingni kam ka·giparangkoba joljol niangaribone indako bang·ea. Ka·atna man·ja, mesokatna man·jamo. Ripengrang, da·o niangaibone joljol. Ede, kosto ong·gijanggi tangna nangjok. Ia JE ong·giparanga seng·a dake nigame dongbea donga. Ia ban. Ede Khasi. Khasi na? transformer taridonga. Line-rangko rim·e tarina nangmasa. Uadake niamo na·song namgen inanba. Indake an·tangba jerongo·ode bisong gita nitime dongna man·a. Che level ong·animi ka·na nangade. Indake me·sa mandede ka·chichina nangade. Bia transformer. Nikjokonba mo na·song. Anga maidakgipa kamo kamo na·songna mija ine aganatna mo. Da·alha na·songna parakatna, mesokatna chance man·a. Ine iarangko tarikuna chingane donchengani ne. Iarangde permanent ong·jok. Bisongde skangni ka·a. Permanent ong·jokajok. Iarangon bisolde lak apna mohajok beton cha·an. Angade baita nong. Bang·an bang·kujawa. Bisongde lak apna am·pilongajok bang·a. Iarangon sede kam ka·onga, ayo, angade manden sel·tajokjokni ripengrang. Kam ka·tingtinge ma·sichakaribo. Kam ka·gipa mandede bachi sel·tana mo. Dakpile na·songan noko donggiparangan fan chakpetpete chi ringpetpete ringgen, chingade indake dakna man·kuja ramramsa lakarango. Nibo tower suarango gadue gadue kam ka·onga. Nibo da. Dakpile suaba mo. Uarangon sede kam ka·onga gadue gadue. Mo ripengrang. Stokna nanga chingade. Nikangjokonba mo ripengrang, angara maidakgipa kam ka·enga. Maidakgipao kam mancha ka·onga mo. Na·song nikna gita man·jok ripengrang. Tingna ripengrang da·alde bilong ia video-ko ra·bana man·a, bilong kusi ong·jok. Tingna ripengrang na·songna mingsa skidapaniko on·atgen. Ba sana bade skidapaniko man·aba donga. Sana bade saoba duk mikchi ong·e rape dongenggiparangba ka·dimenaba donga mo ripengrang, na·songna aganatgen mo ripengrang. Niaibo joljol ne. Tingna ripengrang, da·alde na·songna bilongen ia video-ko ra·bana man·ani kusi ong·a. Nigimna ripengrang, na·song je kamko ka·oba, jeo kam ka·genchimoba, gisik nange principe ka·bo. Changna, experience ong·na, u·ina ma·sina gita jotton ka·bo ripengrang. Ina chonnika sayade namgninasa, inenga chonnikenga saenga mo ripengrang. Da·alo angaba ia kamo ka·engon, angkoba ina saya. Maini gimin, changkana, u·ikana, ma·sikana, experience ong·kana mo ripengrang. Na·a ina cha·ja ong·ode, ka·ja cha·ja ong·ode, na·a maidake changgen? An·ching skuloba nikna gita man·a. Doka cha·jaode, ina cha·jaode, mamungkoba man·jaba mo, mamungkoba u·ija. Aro namgninasa doka cha·, ina cha·na. An·chingni ma·a-paba dokenga, an·chingko satenga, sason ka·enga. Uno an·chingni maikon chanchiana, angnade ai ka·saja, angnade baba ka·saja, indike daka, indike dokaia, sataia, inaia, saia, indike dakgipa an·chingona gisik sokbaia mo ripengrang, indike ong·ja an·chingni ma·a-paba namkana, u·ikana, ma·sikana, dokenga, an·chingni je kamo ka·oba inkana, ma·sikana, experience ong·kanasa an·chingko inenga, ka·chaenga, aro jeona kam ka·oba ina cha·talaigen. Maini gimin nang·ni changjani a·selsa mo ripengrang. An·chingko changode, maina an·chingko ka·chae rogen nange nangde, maina doke rogen mo ripengrang. Changkanasa, u·ikanasa, ma·sikanasa, jeko kam ka·oba, jeko dakoba an·chingara ina cha·a, ka·cha cha·a, an·chingara u·ina gita ma·sina gita man·a, ina cha·o doka cha·oara. Uni gimin je kamko ka·oba, jeo dake dongoba, jeko dakenchim ong·oba, an·chingara ina cha·a, ka·cha cha·a mo, indikesa changa, angaba da·o ina cha·enga. Angaba ka·o nangja gisiksana, aro bobilna inja, ka·chaja. Ai, bolpok, na·a mamungko ma·si tektekja. Na·a ino kam ka·na kraja, indikerang ina ripengrang. Indakoba gisiksana ong·jaide, nang·ko changkanasa, nang·ko u·iatna ma·siatnasa, inenga mo ripengrang. Aro ina cha·esa, na·a kam changa, Iana sa·jode kam changjawa ripengrang. Aia ding·engamo ripengrang kema ka·e ne. Kam ka·joljosa ia video-ko na·songna tariatengamo. Indegimna angade iano kam ka·engon angade dormaha 2000-na cha·enga ripengrang ne. Indegimna anga Nokgipakoba mitela. Angade indin ka·e on·amachim dakoba angna tangka on·ani gimin anga ra·ea mo, maina on·akode ra·jawamo ra·ea gimikan. Na·a mande siao ba biarango jakebo nangjo nangjo ine inaba ra·ea sikatea. Background-o sikatea. Uani gero angaba mo on·akode chaenja ra·atea. Degimna anga 2000-na ka·engamo ripengrang. Degimna anga bilongen kusi ong·a Nokgipani patiani gimin anga chononian poraiengon anga ia kamnan miksonge poraichim. Dakoba anga poraiede graduate ong·ja ripengrang. Poraiba dal·ja, poraiba sujamo ripengrang angade, dandan matric fail mo DD MF-ko dake roe poraie roemo ripengrang. Indegimna angade Nokgipao chonaonin bi·a, dapile chonaoni bi·a, anga baita angni class 1, 2 dakarangoni anga Nokgipao bi·a, maidake angara janggi tanggen, maidake angara kam man·gen, inerang anga Nokgipao bi·a, dakoba angni poraiede indinsa ong·ai, jeba ong·ja, jeba ong·ja, dakoba Nokgipao bi·an bilakbatangakon. Anga dapile chononi bi·a, angni poraina bate Nokgipao bi·an bilakbatanga ripengrang. Anga nikna gita man·a da·alo. Anga kam man·aha, dakoba anga 2000-namang ka·kuenga ripengrang. Uni gimin anga Nokgipako mitela, angni bi·ako knasakani gimin. Degimna na·songba ripengrang, saoba ia video-ko niengnaba donga. Angade kangal, angade poraie dongja, angade maming kamnaba chulija, maming kamko man·jawa, mamingkon uija, ma·sija, ABC-kon ma·sija ine chanchingnaba donga ripengrang, dakoba indake ong·ja. Nokgipade nang·na donsoakode na·a man·aigen, angna donsoakode anga man·aigen mo ripengrang. Na·song mamingba chanchigija Nokgipao bi·bo, ja·ku ga·bo, kam ka·bo ripengrang. Unosa Nokgipade patiamo ripengrang. Aro chakchikna gita nanggen, bimchipna gita nanggen, na·a je kamko ka·genchim ong·oba, chakchikbo, bimchipbo, unosa Nokgipade ra·doaiamo. Jekon na·a dakenga, rikenga, ia Nokgipani patiani, noko tuari, "O Isol, angna bike nanga, gari nanga," inode duk neng·ake on·jawa mo ripengrang, kam ka·na nanggen, bimchipna nanggen, chakchikna nanggen, unosa Nokgipade patia. Indegimna ripengrang, na·songba da·alo kam ka·e, na·a jeko kam ka·engachim, na·a poraienga ong·ode poraibo gisik nange, Nokgipako gualnabe, Nokgipako pangnan mikkango donesa, Nokgipani ki·sang ki·sangra rama re·bo ripengrang mo. Nokgipako ki·sangchi donpilode maming saloba ong·jana ripengrang, Nokgipako mikkango donbo, na·a bini, Nokgipani ki·sango re·bo. Na·a je kamko ka·genchim ong·oba, na·a chu·sok telaigen ripengrang, angaba an·tangko chanchijachim dike dakoba ong·gen, dike dakoba ong·jawa inemna. Dakoba anga Nokgipako mitela, angni bi·ako knasakani gimin, dingtangmancha Nokgipao bi·a, anga chononi Nokgipao bi·a, ia kamnan dakoba angna da·alo angni bi·a gita Nokgipao on·aha ripengrang. Degimna anga bilongen kusi ong·a, na·songba an·tangtangko chanchinaba donga, indake angade maming kamna chulija, indake dakja, poraiba dongja, angade mamingko man·ja, mande skani songnokako man·a, mande skani chu·tokako man·a, maming kamnaba chulija angade, maming daknan chulija angade, ade sina skainok, inerangba saobade niengnaba donga, indekoba indake ong·ja ripengrang, nang·na donsoakode na·a man·telaigen, angaba angna donsoakode anga man·a, da·isonga jerangko mesokata, isonga mija mangsa je·e man·a. Salgittam salbrisa ong·paigen ka·amo. Dakoba angkode ma·sia bisongba noktang ga·supanimna. Angaba bisongmo meliaia. Mijamang man·a bisongba, bisongba entuna sana man·jaenga. Pring nipaenga. Pring gando yang skaenga. Tam ganda biso bang·aro better sak donga. Degimna ian bisongna donsoakode bisongba man·jokmo ripengrang. Degimna na·songba man·aigen jajana be ripengrang. Angaba poraie skie donggijagipan angan man·ode na·songde angna bate sengasa. Na·songde angna bate poraie dongasa. Na·songde angna bate uibata ma·sibata. Angade je dake janggi tanggenchim ong·oba ja·man chakronga. Poraichi ong·ja maina, janggi tangachi ong·ja maina, poraichi ong·ja maina, ba mande dal·doanioba ja·man chaka, porainioba ja·man chaka, janggi tanganioba ja·man chaka, gimikni gitan ja·man chaka, uina ma·sinaba angade bilongen ja·man chakane ripengrang ne. Skuloba angade jaba gimikni ma·siani ja·mansa angade ma·sigen, dike daka, angade gimik dake janggi tangon ja·man chaka. Indegimna na·song nangan nikaenga mikkangtangchimo bang·a dejangrang, bang·a de me·chik depanterangan gari gora saldokenjok, angade bau gari. Na·song nikna gita man·a gimik dake janggi tangon angade ja·man chakamo ripengrang. Uni gimin ripengrang na·songba jeko kam ka·a, jeko dake gisik nange bimchipe ka·bo, mande skani chonnikako, mande skani chu·tokdapako, maming neng·nikagri re·angaibo Isolni ki·sangomo. chu·soktelaigen ripengrang. Angni agana ong·janade, anga nokdang ga·sugipa ong·ja ne ripengrang ne. Angade kangal tektek ong·e janggi tangenga. Porai skiara baten angni gisikode uiani ma·sine bataiamo ripengrang. Na·a kangal ong·e atchiode, na·a kangal nokdang atchiana an·tangko, angade kangal nokdang maina atchijok, kangal nokdang maina angko atchiatjok, maina anga kangal nokdang atchiani chanchignaba donga. Kangal nokdang atchianide nang·ni dos dongjana ripengrang ne, kangal nokdang atchianin mitela, Isolko ra·bo. Maina porai skiana batpile·en kangal nokdangni manderangde uibata ma·sibata ripengrang ne. Anga na·songna aganatenga, degimna ade video-kode dontongna sikengjok ne ripengrang ne. Indeni agananio mistake dongjanode tol·asmo ripengrang, mistake dongtelaia. Degimna video-de inon bon·ainoksa. Ia video-de inon bon·ainok ne ripengrang ne. Sanaba gisik saani dongode, sanaba ka·manangani ong·ode, angko kema ka·babo ne ripengrang ne. Degimna ia video-ko namnika ong·ode, like, subscribe ka·atbo ne ripengrang ne. Aro man·a dipete ia video-ko share ka·atbo ne ripengrang ne. Degimna ia video-de inon bon·ainok. Ia sakantikon mitela ia video-ko nianina, aro gimikan na·song angni aganani gita skip ka·gija nigenok ine anga bebe ra·amo. Degimna ripengrang video-de inon bon·telaigenok. Bye bye.